Mama kabebe. Mama kabebe. Sa. Nya. Uri mubishi. None ndakubaze. Izo njya wagiye kuzizana hehe? Igitega mu rushubi. Nibaje kuzitetuana muri obe ubimbwire neza. Umuntu ushinzara kandi yaso. Murakumagindo mengaho baza rero yuko babarira nazanye shefu. Babazi n'ibijumbo bajya. Kino mukama waje. Uzosire mukajya. Nakoze iki kandi? None nusho amasore ndaje yumvise amasore anaguti. Ukafata umuceri nabyo mukwamo kubibikaje ubikiye jewe. Ukatucangana. None hari cyo bibaye none kuva nakubwiriye ugura intebe. Aho ni wabyirenga gice. Intebe rumva rero urampinza. Cyane nawe kirabura nkawe. Wabuze bihage by'inzobe. Shefu ko ari byo twaronse. Kero ndana amazi gusa jewe ni karabiri. Impaza n'amazi cyane. Jeni kaza fana kuzana mubyintuzeya. Karibu. Kuti. Sawa. Amahoro. Karibu. Karibu ringatende. Karibu. Bravo. Ego. Mtoka Mbali. We. Amakuru y'imisire. Jewe ndaho muhungu. Hewe. Ego, yo mubanye neza ucyabyibushe. Mama kabe shushu. Ndagiye bitobezo. Kadubisha. Abantu kubampindura tujya mugore wawe ugiye kumupasuza injya. Banukure napungutse ku. Jewe nawe aratera ikiro cy'umuceri wenyine. Oya. Atuhava kwica. Ndafungura kwese. Kumara amazi. Burya rero ikindi kigira kabiri. Naravye ndaregera ndavuga ati sasta ku kadomo kwa Mtoka Mbali babashitse njya gusana. Ndavuga ati rekanze. Ndavuga ati rekanze. Inge ndashonje. Usastigera twaheje kurya. Umviriza. Uririra nyina n'umuheruka. Madame ho nyina ari henze. Burya ngo nakubwiye ko tugomba tumara umwaka umwe n'igice. Tutazi imbabura. Tutazi nisana. Burya tubeshejweho gusa. Natwe nuko nimwemuye gusa erega Mtoka Mbali nta kibazo ko nabuze niyo ntemberera ncanza ngaha twiterera inkuru gusa ashi inkuru zozo nukuri sizo tuja kugura mu isoko ndazifise urumva turaziterana mpaka acha dutera inkuru gushika ku mugoroba ega sifise yonje nta ngora ubwo nukuri nkaba mfise yonje acha Papa kabebe sa urazi ko hari inkuru woba wibagiye cyangwa nayo wamenye acha nabona nani Sophie Deo ejo baramugonza arafu oh no baramugonza yaciye acikana ubwo nyene oh yaha muri kama None nigena maso ya just cyo kugoroba niyo narindi Deo yafuye Deo twari kumwe tubamugonza cyangwa ngiye aho wamubonye Deo yo Deo ujya mutama nuwa mateka n'umutama wanje bye Deo duhuye yange mu icupa rya mbere akange mu rya kabiri hama ngo apfe Deo arapfuye ujya mutama ngene yankunda Ereko umuntu nakanyisa se yagiye Mtoka Mbali reka genda gusige ndaronsi yo nja guteramira sivyo wereka ngende mbe ndateramira hajya nk'urubugo uko urayibona we sinzi kuza kwashika oje umvereza jewe reka cyo nitegura abona yuko sinari bwitunganye sivyo cyo nitegura ugenze urafata ikibanza hama je kugira ngo nza kuza ndonko twicara sivyo ugenda umunyana aho kunyaruka ubona afata ikibanza kizikana reka ngende kwakuzi mutama Deo kwe mutama Deo afe ihangane ntacyo ihangane ngatere ntabwo Deo Umugenzi nuko
nuko twese niyo nzira. Musige sinanaseze. Ntagorano. Deo yapfuye. Nyaruka aho usanga. Nyaruka aho usanga ibanza ntosanga babishemo byose. Turazinye tuje ku kinyo tubaba. Bose anari gatera. More ko ntakundi. Deo. Ntacu ngine mu kanya. Araje. Teka jama tanakitamira wewe. Sasa abantu bahise gutanga ndagutera abakaza gutweza Merci madame. Kabishibe wa mbiki. Eko na mbiki. Bora Mtoka. Wewe, ifunguzo kwa nabo mwana orenga. Ya nguru ndaronse bana. Ndaronse. Yo. Nampana muguhisha. Nama mukoresha resho? Yewe. Mukoresha resho. Gusa sinebwashikeyo. Abo chuga ufaniko. Sinebwashikeyo. Ndabandagenda nadutangurire nanje zova. Gira gutya. Ubona ko Sibyo. Burya hari ibintu gufa bibaho. Burya gufa bibaho mu buzima. Ndabiraba sinogena. Bamba. Na konde twese tuzopfa ntaho uzorushiye. Nange rushiye. Wabo tunyuka. Ya konde kana nta mafaranga kujana kwa muganga atakuro. Yataye. Nuko rufu. Tugoya twese tuzopfa ntaho uzorushiye. Mama kabesha ibintu biraza nabi. Tufata aho babaye muke. Agoda. Siwe baje wenyenesha. Ega twese twababaye. Uri ngara fungurwa. Asa. Urabisiga. Amucheri waramutsayi. Nifyabaramvye. Amucheri. Waramutsayi. Waramuzani Sudani. Uri ngara fungurwa. Mtamba. Ndakashike ukamutama tena ramukunda. Sibyo? Wora asanga. Wanuza. Ndaza nanje nayababaje twese. Nyatari. Sawa. None papa bebe. Nk'ubu kweri. Iyo twabifungura cagiye gishika. Ni hari kubasana ubona yuko kwimana ari bibi. Cyangwa katubire kafotoma. Aho mukuvugiki. Aho muri akotani ndo abice tutakabishuza renga murabi. Ivyumwana. Oya. Wako tani zonyeta kabebe cyangwa ati.